Ndicela into yoba ke sibambe ezi ndawo. Impumelelo yakho ingaphaya kwentaba. Enye indawo engase siyibambe yeyokuthi umKrestu okanye igqobhoka liyalingwa nguThixo. Siphinde sibambe le ndawo ithile. You are still in the program of God. Uba sizibambe ezo zinto hlobo sikaThixo. Incwadi ke lena yeGenesis abathi ababhali ibhalwa nguMoses. Kona uMoses ekhulela kwikhaya elingazani naThixo. Kwamnceda ukumka kwakhe eyiphutha aye kwaMidiyani. Kulapho afundiswe khona nguThixo kwaMidiyani. uMidiyani ke ngomnye wonyana abathandathu bomfazi wesibini kaAbraham emva kokubhubha kukaSara. uAbraham uye waphinda wanayo enye inkosikazi. Into nayo le mbali yimbali engakhange igqame. Uya kuyifumana kuchapter 25 lapha kwincwadi yeGenesis. Owathi wafumana umfazi ogama linguKhethura, wamzalela onyana abathandathu. uMidiyani ungomnye wonyana abathandathu okuthiywe ngaso esi sizwe sakwaMidiyani. Owathi uAbraham phambi kokuba abhubhe wabathatha oonyana bakaKhethura wababeka kwicala lasempumalanga okanye kumhlaba wase-Ethiopia, apho wababeka khona, wababela ilifa labo, bahlala apho. Andibona uba wayengafuni uba kuphazamiseke intlako likaThixo ngoIsaka. uMoses ke udibene nelizwi likaThixo apho okanye nemfundiso yendalo ngombingelelo wakwaMidiyani uYitro. Wafunda apho ngoThixo ezede ke akwazi uba abhale le ncwadi. Ncwadi ke le ebonisa icebo likaThixo nenjongo kaThixo. Ebonakala uThixo etshotshentla ngale ncwadi hlobo sikaThixo. Bantwana abahle bedinga. Sifumana apha ke uAbraham noAbraham. KuGenesis 15 sinoAbraham akakatransformwa abe nguAbraham hlobo sikaThixo. Bantwana abahle bedinga.
Abraham ingxakanayo ekubeni esisuswe kwaHaran kwi-Northern Mesopotamia wazobekwa phambi uThixo lo mhlaba waseKanani. Eyona ntlungu yakhe yeyoba uthi Thixo ndihamba ndingenamntwana. Ewe okunene wena undisikelele ngezinto zonke, kodwa umntu endinaye sesisitaka ndihamba naso singu-Eliezer yedwa, hlobo sikaThixo. uThixo amkhuphe phandle athi khawujonge apha phezulu esibhakabhekeni, wathi uyazibona iinkwenkwezi? Wathi ewe ndiyazibona. Wathi khawuzibala. Wathi andinako ukuzibala, hlobo sikaThixo. uThixo obonakala ebumnyameni. Isayensi ithi ke noba ilanga likhona, iinkwenkwezi zikhona, qha into eyenzekayo ukukhanya kwenkwenkwezi konganye ukukhanya kwelanga. Ngoba iinkwenkwezi uze zikhanye zingcazela ukukhanya ilanga, hlobo sikaThixo. Zibonakala ukukhanya kwenkwenkwezi ebumnyameni. Le nto inika ithemba loba noxa kumnyama kodwa ilanga lona likhona ngenxa yokukhanya kwenkwenkwezi ezingcazelwa ukukhanya lilanga, hlobo sikaThixo. Noba mhlawumbi namhlanje ungazibona ngathi usebumnyameni kodwa ilanga likhona, hlobo sikaThixo. Amen. Lethi ibangela into yoba kube mnyama, ilanga lona lisasithele ngomzuzwana, hlobo sikaThixo. Bantwana bahle bethi ingxaki ke kaAbraham apha, njengoba apha kuGenesis 15 enesisicelo akakhobanga kuGenesis 22, hlobo sikaThixo. Yaye akabonanga uba kuza kwenzeka ntoni na kuGenesis 24 esimfundileyo. Inoda ukuba afike kuGenesis 24 funeka kuqala agqithe kuGenesis 22, hlobo ezihle zakokwethu. Ngoba kuGenesis 22 laa nto beyiqala kuGenesis 15, kuGenesis 22 uThixo uyayifuna, hlobo sikaThixo. Ndiqonda uba ke uba ngaba awukho ready soyitela into kuGenesis 15 uba ngaba awukho ready ngoGenesis 22. Ngoba kunako kwenzeka into yoba xa ufika kuGenesis 22 athi laa nto ubuyiqalile kuThixo, asukuThixo afika kuGenesis 22 ayithathe. Ubomi bethu ke bunyanzelisa into yoba mawugqithe kuGenesis 22, hlobo sikaThixo. Bantwana bahle bethi into nje into yoba usifike kuGenesis 24 kodwa funeka ugqithile
ngoba leti ligobhoka iyalingwa nguThixo. Hlobo sikaThixo, bantwana bahle bedinga hlobo esihle sakokwethu. Kona la yinhlungu le uAbraham adibana nayo kuGenesis 22 okokuba makancame into abeyicelile ayincame noThixo. Hlobo sikaThixo, bantwana bahle bedinga kwathi kanti ngaxesha lokuncama kwakhe kulodwa uGenesis 24. Bantwana bahle bedinga hlobo esihle sakokwethu. Bantwana bahle bedinga. Ngicela uba mhlawumbi le nto izicaca mandigqithe le ndawo. Ndirifere nje kweli bali likaYobhi. uYobhi okanye kuhleli ihlanganiso ezulwini, kungena uSathane ubuzwa uba uvela phi na. Uthi ndivele tyhutsha-tyhutyheni. Uthi uThixo apha ekutyhutsha-tyhutyheni kwakho ubukhe waya khona yiphi? Uthi uSathane kona ndikhe ndaya kodwa asidibenanga noYobhi. Hlobo sikaThixo, yena uYobhi ebekhona, andikwazanga ungena kwaYobhi. And amaqhaga ekuthikwe ndawo ndithe ndawajonga, akekho umntu onotsika ngolu hlobo. Hlobo sikaThixo, akekho umntu onotsika ngolu hlobo ngoba ndisuka apha ezulwini apho kungangeni nayinto ngaphandle kwakho. Hlobo sikaThixo, bantwana bahle bedinga. uThixo wandini igama likaYobhi alizanga noSathane. nguThixo obeke igama likaYobhi kwiajenda yezulu. Hlobo sikaThixo, ndifuna ukuthi kuwe kwizinto ezibohlelayo ungacingi into yoba uthakathile. We are still in program of God. Hlobo esihle sakokwethu, bantwana bahle bedinga ngoba ubomi bakho bumele kuqala uba mawugqithe kuGenesis 22 in order uba uyofika kuGenesis 24. Hlobo sikaThixo, mandigqithe kule ndawo ndincuntsa hlobo sihle ngoba le nkonzo igqamile. Hlobo sihle sakokwethu, uAbraham wakhupha lo mkhonzi wakhe oba makayomfunela inkosikazi unyana wakhe. Hlobo sihle sakokwethu, emveni kokuba zisasekile izinto uAbraham wamfumana unyana, wakhupha lo mkhonzi. Hlobo sihle sakokwethu, uthi lo mkhonzi wakufika pha emva kohambo olude oluhamba 900 kilometers ukusuka eKhanani uyotsho kumhlaba kaHarani. Bantwana bahle bedinga eyokufunela uYisaka inkosikazi. Hlobo sikaThixo, uthi lo mkhonzi xa fika pha ezantsi komzi. Hlobo sikaThixo, wanomthandazo wathi intombi yothi zapha phezu kwalo mthombo izokha amanzi, ze ndithi kuyo
izithiyo khawundipha amanzi izithiyo yona sala wena neenkamela zakho ewe Thixo umthandazo wami izibe yintombi endizokuyizekela unyana womkhosi wami wathi esathandaza ngathi ngiyapha intombi kaBhethuweli banana bakhe bethenga igetezisa iyemele iyemthonjeni hlobo zikaThixo banana bakhe bethenga ngathi yawuthi kapha le ntombi wayijonga lo mfo wenza njengesicwangciso somthandazo wakhe hlobo zikaThixo banana bakhe wathi khawundikhelela amanzi yathi yamkhelela le ntombi yathi ndinako ukuzikhelela amanzi neenkamela zakho hlobo zikaThixo wathi akuyifa le nto wathi intombi kabanina wathi ndiyintombi kaBhethuweli umzukulwana kaNahole hlobo zikaThixo banana bakhe kwimizalwane kaAbrahamu hlobo zikaThixo banana bakhe bedinga wemamfo wathi akuziveza indaba wayiphawula le ntombi wayijikenika ijikazi lempumlo legolide yagoduka le ntombi yathi ngexesha ibhekapha uthi lo mfo ndamthoba ndamnqula ndambonga uyehova uThixo inkosi yakho awukaThixo andikhokelela endleleni enyadiso ngoba unjalo Thixo wakuhlala kwisihlalo sokuthandaza hlobo zikaThixo banana bakhe bedinga hlobo ezihle sekokwethu namfo yona nto wayesondelele yona ngoba bakusebenziseke icebo likaThixo banana bakhe bedinga kankosi yakhe uAbrahamu hlobo ezihle sekokwethu wasibeka bucala ezakhe ingxaki kwathi umthandazo wakhe awuqingela uAbrahamu hlobo zikaThixo banana bakhe bedinga hlobo ezihle sekokwethu wathi awufika le ntombi ekhaya kathi ezi zinto uzanazo idibanazo phi wathi ikhona indoda endidibene nayo apha emlanjeni hlobo zikaThixo wakidima uLabhani wayijonga yazicebo likaThixo wathi uLabhani engakhange eve noba lo mntu uvela ngaphi na usuka phi wathi yisa wena usikelelweyo kuba mmele nina ngaphandle hlobo zikaThixo banana bahle bedinga yangena le ndoda yabona ke unozakuzaku akaze atye engakhange aqale ayidandalazise into ayithunyiweyo hleze mhlawumbi ngokudla kwakhe uza kusihlela hlobo zikaThixo banana bahle bedinga wathi lo mfo xa izama ulungiselela into yotya wathi imani kuqala mandiqale ndidandalazise into endiyithunyiweyo hlobo zikaThixo wathi akuyibeka yonke le nto ubudeske kuzoma phezu kwalo mthombo hlobo zikaThixo wathi uLabhani okunene le nto iphuma kuThixo nene thina asinakwenza nto mthathe nangu uRibeka uhambe naye hlobo zikaThixo hlobo ezihle
Kanti icebo likaThixo kwintsikelelo kaAbraham ngeli xesha ebephila kuGenesis 15 kunyanzeleka into yoba anqumle kwinkqubo kaGenesis 24. Icebo likaThixo lingapha kwentaba kuGenesis 24. Hlobo sikaThixo, wanina bahle bendika, ndifuna ukuthi kusasa nje hlobo zalapha nolusaba kwezi ngxingongo umane ugaxeleka kuzo, kwezi ntlungu umane ugaxeleka kuzo, kumele into yoba mawugqithe kuzo, kumele into yoba mawugqithe kuzo. You are still in the program of God. Hlobo sikaThixo, impendulo yakho ayikho ingapha kwendaba. Lapho impendulo yakho uThixo ayibeke khona. Mhlawumbe impendulo yakho ayikhapha kuwe, isebantwaneni bakho. Hlobo sikaThixo, bantwana bedinga ngabulaleka wena ngexesha lokudlaba kubomi, ngabulaleka wena kanti intsikelelo yakho ikwinzala yakho. Hlobo sikaThixo, bantwana bahle bedinga hlobo esihle zakokwethu. Ndikhe ndathethwa ngulaa msebenzi ndisebenza kuwo ondibeke ePort St. John's. Ndiyokwenza ikhosi phaa ekuthiwa yi-jungle warfare. Yikhosi ke nobunzima kakhulu, ekunyanzeleka into yoba ukuze uphumelele kuyo ugqithe ebunzimeni. Hlobo sikaThixo, xa ndamahlathi amnyama apho kungekho nendlela yokuphumela, kodwa funeka uphumele. Hlobo sihle zakokwethu, swelima ilanga, inyawo ziyalabalaba ezingafikiyo phantsi. Bantwana bahle bethi ekuthi xa kufika ekugqibeleni kwayo, xa kuzawufumana isatifiketi phaa kwelaa lwandle lasePort St. John's, kukho isiqithana esiphaa emanzini. Ikhomanda okanye i-course coordinator iye uma kwesaa siqithi iphethe isatifiketi senu. Inoda uba ufumane isatifiketi funeka unqumle apho, uhlekwe liliwa ngentaba, uyongena emanzini, uhambe uyophumela esiqithini ukuze ufumane isatifiketi. Failure to do so, awukwazi usifumana isatifiketi sakho, awurecognizwa as a jungle. Hlobo esihle zakokwethu, ngoba impumelelo yale khosi ikwesa siqithi. Hlobo esihle zakokwethu, bantwana bahle bedinga, bantwana bahle bedinga. Ndifuna ukuthi kuwe kuzo zonke ezi ntlungu ugqitha kuzo, ezi usanyathela phezu kwazo, ungazi into yoba uzawuphumela njani. Kodwa impumelelo yakho isesiqithini. Keep on going. Sunikezele, sunikezele. Ndifuna ukuthi kuwe khumbula ngesurvival ezogqithe kuzo, ngoba
zikhona i-survival ogqithe kuso. Hlobo esihle sakokwethu, wanina bahle bedinga, wanina bahle bedinga. Hlobo esihle sakokwethu. Kubo bonke ubunzima ke uthi uYesu nonke nina nibulalekayo nisindwayo ngumthwalo izani kum yonile kukuphumula. Ngoba mna ngithobekile nginobulali. Hlobo sikaThixo. uThixo ke makanithande, uThixo makabe nani. Hlobo sikaThixo, uThixo ahambe nani kubo bonke ubunzima enihlangana nabo. Hlobo esihle nide nokufika ngapha kwintaba apho impumelelo yethu ibekwe khona ngayo Yesu Kristu Nkosi yethu, ngoko nakulapha.